Kee vun eis hätt sech jee kënne virstellen, datt mer esou eng Erausfuerderung misste schëllere wéi déi vum Covid 19. An awer hu mer et zesumme gemeeschtert, dat virun allem dank engem enormen Engagement vu jidderengem an enger grousser Solidaritéit. Et huet ee wierklech gemierkt, een wëll deem anere virun hëllefen an deene leschte Méint an dorobber kënne mer wierklech houfreg sinn. Mir konnten an deene vergaangene Méint wäertvoll Erfarung sammelen, fir mam Virus eens ze ginn. Haut wësse mer, datt et net an de Bildungsariichtungen ass, wou de Virus sech besonnesch staark verbreet. Mer wëssen, datt déi Jonk manner dervunner betraff sinn an datt déi Jonken och warscheinlech manner wäerte viru ginn. An dat mécht eis zouversiichtlech, datt mer och an dësem Schouljoer gutt Schoul kënne fonctionnéiere loossen an awer de Virus an der Gitt halen. Mer wëssen, datt d'Kanner an déi Jonk déi Haaptleidtragend vun dëser Kris waren. Mir hu Barrièren opgeriicht, mir hunn Reegelen agefouert, do wou Kanner eigentlech Fräiheet brauche fir sech gutt a gesond kënnen ze entwéckelen. Kanner hunn net méi bei hir Frënn dierfe goen, Kanner hunn net méi an d'Schoul dierfe goen, Kanner hunn keng sozial Kontakter méi gehat an dat brauche se jo awer fir sech kënnen ze entwéckelen. A lo, wou mer erëm an enger neier Realitéit ukomm sinn, Do mussen déi doten, déi wierklech Interessie vun de Kanner an deene Jonken nees an de Fokus kommen. Mir wësse jo, op wat et ukënnt fir Kanner a fir déi Jonk, an dat ass hiert Wuelbefannen, hir Selbststännegkeet, hir Kreativitéit, awer och hire kritesche Geescht. Et ass genau dat, wat mer deene Jonke musse mat op de Wee ginn, fir datt se prett sinn, fir hir Zukunft gutt kënnen ze preparéieren. Et kënnt virun allem elo drop un, datt mer keng verluere Generatioun duerch de Covid 19 kréien. An duerfir ass et net nëmme wichteg, datt mer eis Schoulen an eis Betreiungsstrukturen, eis Bildungshaiser sécher maachen, mee mer musse virun allem och kucken, datt jidderee sech ka wuel spieren. An duerfir solle mer deene Jonken nolauschteren, duerfir solle mer op se duergoen, duerfir solle mer se mathuelen, fir wierklech ze kucken, datt se mat dëser Situatioun kënnen eens ginn. Mir mussen eis elo zum Beispill drëms këmmeren, datt déi Jonk, déi hir Engagementer an hir Interessie komplett hu misse während der Kris zeréckstellen, datt se déi net komplett opginn. Well d'Liewe vun engem Jonken, dat ass vill, vill méi wéi just d'Schoul an d'Maison Relais. Dat sinn d'Scouten, dat ass Musek, dat sinn d'Veräiner, dat ass déi lokal Verankerung. A wa mer gären eng staark a solidaresch Gesellschaft hätten an Zukunft, Dann ass et wichteg, datt déi Jonk sech och weiderhi staark engagéieren. Mir mussen eis elo drëms këmmeren, datt déi Jonk net den Uschloss verpassen, well net jidderee vun hinnen ass wierklech gutt duerch dee Confinement komm, zum Beispill déi, déi doheem guer net konnte gehollef kréien. An dat muss eis éischt Prioritéit wärend dësem Schouljoer sinn. Ech denken awer och un déi vill Jonker, déi dëst Joer hiren Ofschloss gemaach hunn an eigentlech elo um Sprong an d'Liewe stinn. Si sichen elo eng Léierplaz, eng Aarbechtsplaz oder wëlle studéiere goen. An dat ass momentan jo wierklech net esou einfach. An och hei muss mer fir si nei Weeër opmaachen, fir hinnen ze hëllefen, datt se gutt am Liewen ukommen. Sécherheet am Ëmgang mam Virus ass sécherlech eis Prioritéit. Mee mer däerfen dobäi net vergiessen, ëm wat et wierklech geet. An dat sinn d'Zukunftschancë vun eise Kanner an deene Jonken. An duerfir muss mer eise Bléck no vir riichten, kucke wat déi Jonk wierklech brauchen. A mer mussen eis këmmeren, mussen eis këmmeren ëm d'Wuelbefannen, ëm den Engagement an ëm d'Zukunftschancë vun de Kanner an deene Jonken.